Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Walhamdulillahilladzi faddalana ala katsirin min ibadihil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd, faqala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Basyiril masya'ina fi dhulami ilal masajid bin nurit tammi yaumal qiyamah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulihil karim. Bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah Masjid Nurul Yakin Manisa yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada subuh Jumat yang berkah ini adalah merupakan hari yang sangat istimewa, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan bahwa hari Jumat itu merupakan hari raya bagi umat Islam sekali sepekan, sekali seminggu. Bagaimana kita memperlakukan hari raya Idul Fitri, Idul Adha? Semestinya lebih daripada itu. Kita memperlakukan, mempersiapkan dengan segala macam, mempersiapkan diri, menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, mempergunakan pakaian-pakaian yang bersih, yang putih. Sebenarnya seharusnya lebih daripada itu. Nasaba ero alleppereng lompoe nennia alleppereng hajjie, itu hanya sunnah. Tetapi yang Jumat ini adalah wajib. Diwajikangngi. Hadirin yang dirahmati Allah, ya esso Jumae, esso alebbirenna sininna essoe. Kaminang malebbi, malebbi sininna essoe. Lanna siminggue na sipekangnge. Magi hadirin, ya esso Jumat de nengka nawereng umat-umat mariolo pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi khusus umat akhir zaman, umatnya Nabi diutamakan, dilebihkan. Karena memang umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan khairu ummah. Umat paling terbaik. De'na gaga kaminang lebbi umat selain umat Nabitta. Ri wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melo riyolliki Puang Allah Ta'ala, artinya kembali ke rahmatullah. Jaji Nabitta wettunna lo mate, de napada idi tapecabbu bawammi nyawata. Ya. Dega yaseng permisi, dega yaseng ipodangi, dega yaseng makkada ipersiapkaki jolo. Apa Nabitta seminggu ipoda jolo. Engkani malaikat Jibril podangi. Ya. Makkeda surona Puang Allah Ta'ala, "Ya Rasul," makkedai Puang Allah Ta'ala, "De'na gaseng to muddani ladde melo siruntu kekasihta, orang kita cintai, iyanaritu Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Ba naseng, muddani ladde ka melo senaka siruntu Puang Allah Ta'ala, puakku, kekasihku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Sako muddani kare, siap-siap maki. Siap-siap maki untuk ijemput." Napahang Nabitta. Makkeda malaikat Jibril, "Potaro jolo pale podang Puang Allah Ta'ala." Makkeda, de makkeda ucia. Ya, mangolo ri Puang Allah Ta'ala, kembali ke rahmatullah. Oh, tapi engka upikkiriki, engka urisaukan. Ya. Narekko baja sangadi umate, maga kondisina ummakku. Apakah ero ummakku massempajang mui? Apakah ero makkunrai matutu ure mui? Apakah itu wanita ero makkunrai engka lakkainna, tunru moki lakkainna? Ya. Iyaro simatana risauka Nabitta, napikkiriki makkada, baja sangadi umate, makkada na ummakku. Ma kondisinna. Mattette mui ki agamana Puang Allah Ta'ala atau nasaleni agamana? Iro ma upikkiri ku riso wahai Jibril, podangi Puang Allah Ta'ala. Nalapor si Jibril alaihissalam. Ya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, genne siminggu, maluni sini sumaka Jibril, podangi. Ya. Jadi, makkedani si Puang Allah Ta'ala pas genne siminggu, kumakkitu hai Jibril podangi Muhammad kekasihku. Podangi makkeda naseng, insya Allah narekko ero maladde nafikkiriki umma'na, nakhawatirkangi nakkitoro umma'na nasalai agamaku, agamana Puang Allah Ta'ala, podangi makkeda insya Allah umma'mu didahulukan, ipaddiolo tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala daripada umat terdahulu. Artinya diharamkan memasuki surga umat-umat terdahulu sebelum umatmu ya Rasulullah. Poda purana poda makkoro ki malaikat Jibril pole ri Puang Allah Ta'ala, neppe lega perasaanna. Neppe maring perasaanna, siapni, makkeda siapna ko makkituju, siapna ijempu. Suroni lao mai malaikat Israel pencabut nyawa. Engkani lao. Wettunna engka menuju malaikat Israel melo cabbu nyawa Nabitta, ero malaikat Jibril massalai. Massalai kasi Nabitta. Dena tega mite cabbu nyawana. Apa ro malaikat Jibril massahaba sibawa Nabitta. Aina tu sibawangngi. Sosso siang dan malam. Selama yang engka menjadi nabi dan rasul Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaikat Jibril tu didampingi. Paturun wahyu melalui malaikat Jibril. Agi-agi melo iwahyukan ki Puang Ta'ala pasti melalui malaikat Jibril. Ya. Jadi ero malaikat Jibril kasi pa nama ada sana mappuji ki Nabitta. Ya. Jadi dena tega mite cabbu nyawana Nabitta. Lo masalah. Dega kro sereppe Nabitta. Padahal selama hidupnya Nabitta toli isereppe terus Nabitta. Paling engka terus sireppe Nabitta siang dan malam, sewenni. Tapi sesama melo cabbu nyawana dena tega mite, lo masalah. Ya. Ya, hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi wettunna malaikat Israel makkuto, de to natega sebenarnya, tapi karena perintahna Puang Allah Ta'ala wettunna ni, narapini wettunna jalan Nabitta sallallahu alaihi wasallam, umur 63 tahun, mau tidak mau melakukan perintah, melaksanakan perintah malaikat Israel. Tapi caranya dia pada tapi cabut bami, pelan-pelan. Ila jolo kesempatan. Jadi wettunna ikatenni ni rohnya ero nyawana Nabitta, isuro maladde puada Nabitta, "Ummati, ummati," sampai menetes air mata. Tetti mata Nabitta. Wettunna puada ke ummati, ummati, maksudna ummati, narisu kaddo umma'na, maga ummaku, ummaku, kasi Puang ummaku. Kusalaini mate tongan asa magani ummaku. Menetes air mata. Wettunna madani katenni nyawana ki malaikat Israel. Tapi itu ada juga riwayat mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta pada saat menjelang sakaratul maut, nello ki Puang Ta'ala, "Oh Puang, oh Puang, aja lalo kasi tasessai ummaku Puang. Ri wettu madanna, ri wettu sakaratul mautna." Nasaba nako mate tauwe, madangi tauwe, luar biasa peddi'na. Pappada ku igaja ka 70 igaja. Peddang ka 70 dan ka 70 igaja tauwe, mapeddi penero. Engka to haddesa bahas makkeda, pada narekko ikulitiki, engka tu makku magere bembeki, ilelle uli'na, ini dalam keadaan hidup. Ero bembe narekko pura digereka, de naseddingi, de narasakangi. Tapi ini dalam keadaan hidup-hidup dikupas kulitnya, ditarik, ilelle ero, apa karena kulitnya. Seperti itu, lebih daripada itu sakitnya narekko cabbu nyawata. Ya. Makkeda Nabitta, "Oh Puang, ila Puang Ta'ala tu namada. Arenna timpakan ke saya, ya Allah. Sakitnya sakaratul mautnya umatku, timpakan ke saya saja. Ya umatku, sedikit mo saya umatku, cedde mo. Cedde na nasa umatku, narasaka peddina rasange sakaratul maut, mada. Ya apa nasarasakan palenga ki ya." Jadi mapeddi tu Nabitta tunna. Ada sas makkeda, umanyameng Nabitta pada. Kan hadis sabah makkeda to makessing amalakna, narekko cabbu nyawa pada nasu, macabbu, wiluaki ilalenna terigue atau lalenna, aga senaro gandunge atau labbue. Ya. Memang sebetulnya memang bagi umatnya Nabi, tapi umat Nabitta mapeddi narasakan. Ya. Narasaka peddi na maga pana nilai mata Nabitta kaya apa rasakan. Apeddirna wilopi sesa, apeddirna sebagianna cedde'na. Seandainya dan Nabitta maka peddi pa, lebbi pa, rapa-rapa tu pada ku manu pura gere. Ya. Kampa-kampa tu pada pura mani gere, atau peddi. Tapi purani lao sesa Nabitta kasi. Iyaro magi Nabitta nillaui. Padahal Nabitta pura jaminni. De'na gaga dosana Nabitta, anu, mappura laboe. Kemudian mangoloe. Sininna keluargana pura maneng jamin Nabitta. Tapi magi nakapeddiri, nasaba nillaui asalamakenna umma'na. Maladde sana mappoji Nabitta lao ri umma'na, Bapak dan Ibu. Liu appoji Nabitta, de'ga pada-pada pojinna. Ya. Sampai-sampai engka wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, tudang-tudang sibawa sahabat maneng. Ya. Tiba-tiba Nabitta makkeda, "He sahabatku, missemmoga naseng tau kaminang hebat teppe'na, tau kaminang makessing teppe'na ri bo'na linoe?" Makkedai sahabat e, menjawab sahabat e naseng, "Yakinka ya Rasulullah, kaminang makessing teppe'na, hebat teppe'na itu pasti malaika'e." Makkeda Nabitta, mappebali Nabitta, "Wajar narekko malaika'e makessing teppe'na, hebat teppe'na. Magi nasaba surona metto Puang Allah Ta'ala, utusanna Puang Allah Ta'ala. De' engka naberdosa, de' engka berdosa. De'ga dosana si malaikat. Jadi makessing teppe'na, hebat." Makkedai pe Nabitta, "Niga kira-kira?" Makkedai sahabat e naseng, "Ko makkitu pale sininna nabi-nabie, termasuk idi surona Puang Allah Ta'ala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Makkedai, mappebali si Nabitta makkeda, "Wajar narekko makessing hebat teppe'na maneng nabi-nabie, nasaba surona to Puang Allah Ta'ala, utusanna Puang Allah Ta'ala, para rasul. Yareng mukjizat, iturunkan wahyu. Ipennoro wahyu." Makkedai Nabitta, "Niga si kira-kira?" Makkeda naseng, "Ko makkitu pale sahabatmu maneng Rasulullah." Makessing maneng teppe'na naseng. Wajar sahabat makessing to teppe'na hebat nasaba sibawaki maneng langsung. Muitaka, muita turun wahyu, muita to mukjizatku. Makkeda sahabat, "Niga pale surona Puang Allah Ta'ala?" Naseng, "Ketahuilah, yang paling hebat imannya adalah umat akhir zaman, umatku yang hidup, yang datang setelah wafatku. Setelah amatekku de'na gaga adalah umat akhir zaman. Itulah hebat sekali imannya. Magi saba de' nengka naitaka, de' naita Korangnge paturung, de' naita mukjizatku, de' engka siruntu, de' engka berjua sibawa. Tapi nayakini, kepercaya, keberiang kepadaku, sampai-sampai rela nakorbankan keluargana, korbankan sininna waramparanna untuk mencapai cintanya, keimanan kepadaku." Coba Pak, idi mana masuk? Akhir zaman umatnya Nabi. Yang anggap paling hebat, lebih hebat teppe'na nabi-nabi, lebih hebat teppe'na sininna malaika'e, lebih hebat teppe'na sininna sahabat. Coba Pak, teppe' iman akhir zaman ini luar biasa Pak diakui. Sampai-sampai pernah juga suatu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, biasana Nabitta ko pura sempajang subuh, de' natinro, de' pada idi, lesuki matinro. Udah ke pengajian, lesuki matinro ele, terus subuh. Makruh hukumnya. Makerro hukumna rekko puraki massempajang subuh, matteruki matinro. Tapi nakko tette 7 na yase, maupun iso de' namarigaga. Ya, matinroki. Tapi ko mappammula subuh makkue pembagian rezeki. Ero Puang Allah Ta'ala setiap pura sempajang subuh soso engka khusus malaikat pembagi rezeki. Najalangkang ero nabagikang maneng senna engka jatana nasessoe. Ya, jero matinroe de'ga jatana. De'ga bagianna. Niga suroko matinro. Ya. Iga bagianna ero patinro, patinroang ero. Pura patinro pura apalagi de' naoto massempajang subuh lebih-lebih, Pak. De'ga jatana nasessoe ero. Ya. Walaupun pakita mata manre, manre sama jangan kasadina. Ya, nasaba mega to pangesangnge dalle, pakita mata engka dui, manre ki rasa dalle. Pesangnge dalle termasuk kesehatan, apa manyampa kaneddingnge, ya, tenang pakaneddingnge, tenaki pakaneddingnge, bahagia. Itu termasuk dalle maneng ero. Ya, de' dipaha dalle makkeda dui'mi bawang, waramparami, pakita mata. Ya. Mega to mega dui'na tapi toli malasa. De' niga dalle ero. Ya. Mega to engka sa makananre tapi de' sina manyameng. Ya. Makkuro hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pembagi rezeki itu pura semua nabagi ini. Ya, era Nabitta pura massikkiri masuk pole masiji, Masjid Nabawi melalui ero jalannya ero keluar. Ya, Masjid Babus Salam. Kemudian masih bincang-bincang sibawa sahabatna. Kemudian tiba-tiba sempat bersuara lantang Nabitta. "Laqad laqitu anni ikhwani." Tiba-tiba atas wahyu dari Allah, Langsung makkeda, "Laqad laqitu anni ikhwani." Bettuanna makkeda, "Muddani laddenna, tuli risau pikkiri melo senna'na siruntu sibawa silessurekku." Tappa serentak to sahabat ki olona makkeda, "Awalaysa nahnu ikhwanuka Rasulullah?" Tenaga naseng idi maneng silessuremmu ya Rasulullah? Tenaga naseng silessuremmu maneng idi maneng ya Rasulullah? Makkeda naseng, "Antum ashabi. Walakinna ikhwani alladzina amanu bi wa lam yarani." Kalian sahabatku manemmi. Sahabatku maneng. Tapi ro uddangi melo senna'ka siruntu wangka silessurekku, iyanaritu umatku yang hidup di akhir zaman setelah wafatku, setelah kematianku. Uddani laddenna melo siruntu. Inaro wangka silessurekku, idi maneng. Karena sahabat de' kada itaka. Namu de' ka siruntu. Tapi insya Allah nanti ke akhirat matu, mulai pada mahsyar, engka maneng tanranna silessurekku, engka maneng tanranna. Makanya Nabitta engka maneng tanranna. Aga tanranna? Mattappa maneng cahaya rupatta, watakkaleta, pake majjenne, pake makkamala, pake makkasi, mattappa maneng. Sininna sunna Nabitta mappammula cappa wiluwata narapi cappa ajeta. Engka maneng cahaya, maccahaya maneng, mattappa. Walaupun matu cahayata berbeda-beda. Engka matu mattappa cahaya watakkalena matu pappada mata essoe. Menyilaukan mata. Nasiloki, nataro terang cahayana, mattappa alena. Engka to pada ulengnge, bulan purnama, mattappa to maccahaya. Engka to pada bintang-bintangnge. Ya. Engka to redup-redup 5 watt. Ya. Engka macca tami madodong. Iyaro de' nasaba subuh madodong tappa. De' nabbere jama subuh. Massappa jama ki bolana. Ero ada cahaya tapi pappadami lampu 5 watt e. Ya, madodong. Tapi engka to mapettang. De'ga cahaya. Ero mapettang e de' nisseng Nabitta kaniga ero. Umma pole tegi ero, de' nisseng Nabitta. Pada umma akhir zaman ro, hidup. Mungkin tetanggata. Naudzubillah. Si bali bolata. Jadi karena sempajang kalau masiji ya berjamaah, toli erang tapi de' namelo, makeddo. Makeddo ati, makeddo ulu. Iya. De' namelo berjamaah, senna mate ni lettu di akhirat. Sampai ke akhirat, de' nakenal ki Nabitta, de' narisseng kaniga ero. Ero kelompok ero mapettangnge, de'ga cahayana, de'ga tappana, cedde mo, toling teriak-teriak, gora-gorani. Suro, kada mati ki akhir pada mahsyar matu, ipalabe Nabitta marengi syafaat, diumumkan. Nabitta riale umumkan dengan suaranya. Langsung kita mendengarkan langsung suaranya Nabi. Sebab semua umatku dipersilakan maju ke depan ke saf pertama. Nasaba matu pada mahsyar bersaf-saf tauwe. Iya, majjijiri tapada ku massempajangki. Iya. Jadi, nasaba umma akhir zaman, umma Nabitta kaminang monri. Jadi, isi pa ioliki Nabitta untuk maju ke depan saf pertama karena melo pa diolo tama suruga. Pas diumumkan, nangkalinga maneng ni pabbere jamaah, nangkalinga maneng pengumuman Nabitta. Nangkalinga suara Nabitta, diumumkan tama suruga, pa diolo tama suruga. Tapi ero to nabbere jama, bani masiji nabbere jama, ipatuliwi, ipataru-taruiwi. Ya, wettunna ki lino, we, maka tareng parengkalinganna, de' kana mataru. Lettuki pada masa matteru, mataru. Magai, apa lima wettu ibang masiji e, de' nengka nabbere jama, de' nengka napenuhi panggilanna Puang Allah Ta'ala. Jadi, matu ke akhirat pammulaki pada masa ipataruni. Langsung tuli, dia tidak mendengar. Dia cuma melihat orang bergerak semua. Kenapa orang yang bergerak semua? Dia tidak bisa bergerak. Kenapa? Pertama, kakinya tertancap, ilengi kaki niawa, ki lantaina pada mahsyar. Tidak bisa bergerak. Maddince iro. Ya, ajena ki pada lantaina pada mahsyar. Jadi, tidak bisa bergerak, teriak menangis saja. Itu kelompok yang gelap. Ya. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, esso Juma, ya, esso napakalebbi Puang Allah Ta'ala ni Nabitta. Sibola-bola te pakalebbi to aja tapappadai esso solangnge. Bahkan maka Nabitta, aku weddingngi esso Juma itu hari libur. Aja na esso Ahad na libur, esso Minggu. Esso Minggu itu liburna Kristengnge, liburna Nasrani Yahudie, tapi naceremani sellengnge. Ya. Padahal ini mestinna hari liburta idi sellengnge esso Juma. Ikurangi aktivitas, ikurangi kesibukan esso Juma. Nasa mega naparentangi, nacontohkan Nabitta amal-amal sunnah melo ipogau, melo akkamalakeng. Pada-pada wenni Juma atau esso Juma, nasunnakaki mabbaca surah Al-Kahfi. Nigi-nigi naseng Nabitta baca surah Al-Kahfi, majeppu, insya Allah, aga senna iwerengi cahaya, nennia dapagi dosana, mappammula Juma iye essoe, narapi Juma mangoloe. Ya. Narekko tuli baca surah Al-Kahfi. Narekko pole dajjalengnge matu, fitnah dajjal, nalindungi Puang Allah Ta'ala narekko malampe umuruta. Irapi dajjaleng. Nappa engka to hadis Nabitta makkada, "Basyiril masya'ina fi dhulami ilal masajid binuri tammi yaumal qiyamah." Arengngi kabar gembira, alengngi berita makkacario-rio lao ri ummaku, ero tolingkae jokka lao masiji berjamaah. Insya Allah matu kesso monri-monri iwerengngi cahaya yang sempurna. Binuri tammi yaumal qiyamah. Binur artinya cahaya sempurna. Masih cahaya mana matu ki? Insya Allah berjamaah cahaya mana matu. Ya. Hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, esso Juma, nasunnakan Nabitta isegerakan, masiga ki lo masiji e. Aja diakhirkan, aja pura makkatobba to tama. Mega tu tau mattole jolo. Merokok jolo saliweng nappa tama. Ya, makruh. De' metto makkada ibatal ni, makkadami makruh sempaja sunnana. De' nasukku. Apalagi pura makkatobba to tama masiji e. Ai, de' nasa katobba. Tidak sah khutbah. Karena khutbah itu salah satu rukun-rukunna Jumae. Salah satu dua, kan dua rakami ko massempajang kita, dua rakami. Ero katobbae ganti dua rakang. Jadi mattajeng paraka juga. Ya, Bapak dan Ibu jamaah subuh Masjid Nurul Yakin, Madisa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukele Jumae makkuhe, nasunnakangi massidekka, mappanreki. Nigi-nigi massidekka esso Juma pada ko massidekkai ku uleng Ramalangngi. Maga uleng Ramalang ipalliccu-liccu appalanna, malleppi katellu. Ya. Begitulah orang bersedekah di hari Jumat. Era sengnge sedekah Bapak dan Ibu, sebenarnya sengnge sedekah. De' makkadaki, de' mampu Ustaz, de' udah sedekah de' mampu, sebenarnya mampu ki. Cuma de' mita melo. Ya. Nasaba idi de' to termasuk orang miskin. Karena kategori orang miskin ataupun fakir, de' nulle pasidapi anrena. Manre sebaja de' sini sekadagalo nanre baja. Ya apa dikatelluki manre sesso. Ya, katellu toki jambang. Ya. Tegini sene-senena, mapellana, pura assara ku ele yaga. Tanaki kategori orang miskin, tanaki termasuk orang fakir. Ero to fakir, fakir, lebih-lebih fakir e. Manre soe, de' sekadaga manre lanna siminggu e, mangolo e. Ero fakir e. Jadi, engka lalo deki massidekka. Nasaba sedekah kan cenning-cenning ati. Sagi-sagi. Cedde ikhlas, mega lebih ikhlas ki lebih bagus lagi, lebih makessippi. Cuma de' mita melo, itu keinginan, kemauan sing massidekka. Narapagi narekko engka tawarang-tawarang ki masiji, misalnya, masiji lagi renovasi, mau diperbesar, alangkah baiknya kalau kita datang. Apa, datang untuk fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Ya, aja sisoro-soro, kada iko massidekka, iko massumbang, aja nih. Ya, Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah. Lain ku sekke, ku sekke, engka rekengenna, engka hitunganna. Bahkan, nakenna kewajiban, nakenna ancaman. Narekko genna disipassekke ro waramparanna, de' namelo pasisekkena, justru terancam kena azab. Ya, kili na iwarameni azab paccalang sebelum akhirat. Itu tau, genna sipassekke de' napasisekke. Tapi ko narekko sidekka, nakenna manekki, tergantung kemauatta. Ya, nasaba sedekah itu de' gaga to bangkero, justru semuanya akan, apa namanya, diperlihatkan pahalanya tidak akhirat. Hadirin, denre bacangi ayat, "Alladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Sino teppeteka manaki mito dari Puang Taala, haqqa tuqatih nasibai abitoro tong-tong, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sekali-kali mati, aja to mate, melainkan dalam keadaan muslim. Insya Allah Bapak hadirin, miloki ke Puang Taala sentosa keistiqomahan, penendungan amala, Paddoang kada, "Allahumma inni as'aluka as-sihhata wal afiyata wal istiqamah." Istiqamah ala jamil a'mali shalihat. Iro paddoangenna, napannennung amalatta Puang Taala, sarekkuammeng ero mateki dalam keadaan husnul khatimah. Nasaba narekko meloki mati husnul khatimah, mate nacappuri deceng, syara'na ipannennung amalae. Nakko mallobba-lobbai, bolong-bolong, den termasuk ero. Wedding jaji, awalnya kita semangat beramal, pada akhirnya ujungnya kita bermaksiat atau lalai dari agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari masjid, sehingga kita pole jalangnge. Hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala, barangkali demikian tausiah yang sempat saya sampaikan. Terima kasih atas kesempatan diberikan kepada saya. Mudah-mudahan Allah berikan asbab hidayah, berikan kepada kita hidayah untuk mengamalkan, taufik dan hidayah untuk mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari kita, insya Allah. Dan menyampaikan kepada saudara kita belum sempat hadir. Untuk lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Mari kita akhiri majelis ini dengan pembacaan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.